Köydeşler körüşüvi er sene bu vaqianı Hoca Sala, Yuqarı ve Büyük Qaralez köylerinden tamırları olğan vatandaşlarımız sabırsızlıqnen beklep, tuvğan yerlerine yol alalar. Эту атмосферу праздника живой крымско-татарской музыкой, танцами и угощениями создают те, кто родился и жил в этих местах до депортации, а также их потомки. Радостные встречи, теплые объятия, улыбки и воспоминания уроженцев села здесь дороги каждому. Молитвы они чтут память предков и тех, кто вернул им родину. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. В этом году на встречу односельчан со всех уголков Крыма возле живописного озера у подножья горы Мангуп собралось более 100 человек. Köydeşler körüşüvi bizde babamalar daa sağ edi. 90 senelerin soñlarında başlandı. Ondan berli biz areket etemiz devam etmege. Meni qartbabam Acı Ali nesilinden, qartbabam adı Refat edi, olar ağa-qardaşlar, o altı-yedi adam ediler, şu Yuqarı Qaralezde doğdılar, çoq yıllardan berli. Tap 2010 senesi bizim ağamız Cafer ağa Emiraliyev abi Yuqarı Qaralezler kitabını çıqarğan edi. Mında bütün köyni, ne maalleleri, yaşağan qorantalar, Yuqarı Qaralez balaban köy olmağan, 123 qoranta olğan, mında sürgün olunğanda. Abi Hoca Salada 13 qoranta yaşay eken. Amma bizler qayttıq, bizler keldik. Aşlamağa isteyik bizim balalarımızğa, torunlarımızğa, kelecek nesillerimizge. Olardan, olar da bizden soñ olar da devam etsin bu meseleni. Каждый год на встречу односельчан спешит 96-летний Энвер Асанов, один из старейших уроженцев Юкары Каралеза, который помнит родное село до депортации. Kolhozda çalıştım bunda cenk vaqtında. Arman basıq mına qart adamlardan, 60-70 yaş adamlardan. Arman basayımız mına bu artı, bunu artı, çayırlıq bunu artı bütün. Aşlıq saçerler, tütün. Nemse vaqtında mına bu qobalar bar ab töpede, qayaların tübünde. Qobalarğa kelip yat edik gece. Kündüz anda barıp aş-maş pişirip gece mına kelip yat edik. Bizim köyde bütün nemseler bar edi. Bu yaqlarda dağ, partizanlar ola da, bizge tüşmey ediler partizan. Ya mına sürgünlik faciası, qartbaba, mına şu aqşamnı siz hatırlaysıñızmı? Sarayımız içi bütün karton, baqla, er şey bar edi anda. Er şey bar edi. Avlarnıñ qapısını buzdı babam, kirdi, maallemizde on, on-on beş qoranda, bütün bizim şeylerni aldılar andan. E, qala da bir. Ana bundan araba yüklediler, mına yerdə at ahırı bar edi bu yerde. A siz O ne künleri yerge tüştüñiz sürgünlikke, Özbekistanğa? Özbekistanğa, Namangan oblastı Haqlabatqa tüştik. Bütün mına bu dağlar, taşlar, qayda baram, qayda yürem, bütün közüm ögünde, bütün köçe. A o köyniñ adamların, bütün maale-maale, bütün adamların adlarını sayıp, üylerini sayıp çıqam. Eski boyunca. Родилась в этих местах и Мунивер Умерова. Дом, в котором она жила, до сих пор сохранился в Юкары Каралезе. Bek duyam özümi, yaşlığımı i böyle sürgünlik vaqtını duyam. I anamı şo nadzeratiller itep çıqarğanı közüm ögünde, evden vıhodit ete, üç balanen çıqtı. Babam vefat etti qırqıncı senesi. Men altı yaşında bala oğradım sürgünlikke. Bütün milletten beraber Çinabad degen yerge tüştik. Andijan oblast Çinabad köyü. O yerge tüştik, ana o kolhozda bek yaramay usloviya berdiler. Tavuq kümesiniñ yanına bir haneçik berdiler, no prosto o kümes edi o da. Ana o kümeste tuban töşep, tapqan şeyçiklerimizni töşep, o nemede biz devam ettik yaşayışımıznı. Выходцы из Юкары Каралез признаются, что эти встречи – большая радость для них. Увидеть близких и друзей, с которыми им пришлось многое пройти, вспомнить прошлое и поделиться своими переживаниями. Ya mına siz böyle kibi tedbirlerge, köydeşler körüşüvine kelgende ne duyasıñız? Men ğururlanam, duyam. Çoq sevgi bizim vetandaşlarğa, köydeşlerge, Vetanğa büyük sevgi. Babam Abdureim İbraim oğlu Molalardan, anam Uriye İbraim qızı Mazinlerden. Qorantada beş qız bar edi, men ortancısı Münerem. 1940 senesi doğuldım. Rametli babam familiyası Kâmilev Zodi. Mına Qaralezde doğuldı. Evelden postoyanno ayta edi, mına bu köyde doğuldıq, anda yaşay edik dep. Mına bugünden bugün Allağa şükür keldik, kördik Qaralezni. Ebet, ana-babañ Vetanı degen dayın, onı aytmağa tilnen aytıp olamazsıñ. Çoq şey yürekke urulğandayın ete. Ana, bugünden bizde yaşlar kelip, añlap, bu körüşte Tanış-bilişlerimiznen, balalarnen körüşip, tanışmağa istep, onıñ içün bugün mında toplaştıq. Aqayımnıñ tamırları Yuqarı Qaralezli ve elbette bu körüşüvler bizim halqımızğa pek müim, çünki halqını ruhunı kötere, halqını birleştire, halqınıñ eñ teren duyğularını canlandıra. Elbette, biz öz balalarımızğa, torunlarımızğa bu duyğularnı aşlamaq kerekmiz. Eñ esası, bu geçmişimizni eger tim bilmesek, kelecegimizni qurmamız. Сегодня новое поколение преследует благую цель – знать те места, где родились их предки, чтобы сохранить память, а главное – связь между прошлым и будущим. За праздничным столом на встрече односельчан собралось несколько поколений. Men pek quvanam, qarbabam bu yerlerde doğğan içün. O, cennet köşesi deyim, qarbaba, siz doğğan yeriñiz cennet köşesi. Er vaqıt kelgende mında yüreklerim taşa, nu, pek dülber yerler. Bu bir büyük bir imkândır bizler içün, yaşlar içün, bizim balalarımız içün kelip körmege, qayerde, nasıl yerlerde bizim qarbaba-bitalarımız östüler, sürgün oldular ve tanış olmağa başqa bizim köydeşlerimiznen. Ve bu taraflarğa bizim qanımız çeke, kelmege isteyik, körmege isteyik. Ana yurtunı, em de topraqnı unutmañ, yaşlar!